اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана кхозлагӀа дарс ю. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрате дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан элчано, Ӏалайхи салату ва салам, элира аьлла: حق المسلم على المسلم خمس. Бусулба стага ша санна волчу бусулба стага лардан дезаш пхиъ хьакъ ду. Царах хьалхарниг رد السلام, шега салам делча, и салам юхадерзадар ду, وعليكم السلام аьлла, я وعليكم السلام ورحمة الله аьлла, я وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته аьлла. Цул тӀаьхьа шозлагӀниг وعيادة المريض, бусулба стаг цомгуш хилча, и волчу хьажа хӀоттавахар, и волчу зерате вахар, цунна АллахӀе волавелар доьхуш доӀа дар, тӀаккха и волчу дукха ца Ӏаш юхаверзар ду. КхозлагӀниг واتباع الجنائز, бусулба стаг велча, цуьнан дакъа кешнашка дӀаэцна вахар, тӀаккха кху юкъа догӀу бусулба стагана докъа ламаз дар, тӀаккха АллахӀе цуьнан гечдар доьхуш доӀа дар. Цул тӀаьхьа وإجابة الدعوة, бусулба стага шега кхайкхинчу жоп далар цуьнан. Масалан, бусулба стага ша волчу хьошалгӀа кхайкхича цига вахар, нагахь санна и кхайкхина волчу меттига хьарам меттиг яцахь. Цул тӀаьхьа пхоьалгӀаниг وتشميت العاطس, нагахь санна бусулба стага хьоршам тоьхча, оцу бусулба стага «АлхьамдулиллахӀ» алахьа, цуьнан доӀа дар, «ЯрхьамукаллахӀ» аьлла. Я нагахь санна Ӏарб маттахь ала хууш вацахьа, Дала къинхетам бойла аьлча а кхачаме ду. متفق عليه. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрате дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан элчано, Ӏалайхи салату ва салам, элира аьлла: من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط. Бусулба стаг велча, цуьнан тезета а веана, цул тӀаьхьа стагана докъа ламаз дина мила валахь а, оцу стагана цхьа къирот ял ю. ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان. Амма и бусулба стаг велча, цуьнан тезета а веана, цуьнан докъа ламаз а дина, цул тӀаьхьа и стаг дӀаволла кешнашка ван мила валахь а, цунна ши къирот ял ю. قيل, Делан элчане элира, Ӏалайхи салату ва салам: وما قيراطان؟ И ши къирот бохург хӀун ду аьлла. قال, Делан элчано элира, Ӏалайхи салату ва салам: مثل جبلين عظيمين, боккхийна болу шиъ лам санна ял ю иза аьлла. متفق عليه. ХӀокху хьадисо гойту вайна, бусулба стаг велча, цуьнан тезета вахар а, цуьнан докъа ламаз дар а, и стага кешнашка дӀаволла дӀаэцна вахар а доккха хилар, йоккха йолу ял хилар а. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Абу ХӀурайрате дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо элира аьлла: ما عاب النبي صلى الله عليه وسلم طعاما قط. Делан элча, Ӏалайхи салату ва салам, цӀа лелор цӀа а, яам сийсаз еш вацара, оьрсийн маттахь аьлча, критиковать еш вацара. إن اشتهاه أكله, нагахь санна шена езахь яам, яара цо, وإن كرهه تركه, нагахь санна шена езаш ца хилча, Ӏадитара цо иза. متفق عليه. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрате дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан элчано, Ӏалайхи салату ва салам, элира аьлла: حجبت النار بالشهوات. ТӀаккха дегӀан лаамашца го бина ю жоьжахати. وحجبت الجنة بالمكاره. ДегӀан ца дезаш долу хӀуманашца го бина ю ялсамани. متفق عليه. Кхузахь дегӀан лаамашца го бина ю жоьжахати бохург хӀун ду аьлча, хьайн дегӀан лаамаш буй, хьайн шахӀваташ дуй, деккъа хьайн шахӀваташ, хьайн дегӀан лаамаш кхочуш берш хьо дӀалелчахьана, хьо жоьжахати бен новкъа Ӏан бохург ду иза. Нагахь санна хьайн дегӀан лаамаш Ӏад ца битахь. Амма дегӀан ца дезаш долу хӀуманашца го бина ю ялсамани бохург хӀун ду аьлча, нагахь санна хьо ялсамани боьду некъ хьо безаш валахь, цу новкъахь хьо хила лаьаш валахь, ахьа хало Ӏовшур ю хьуна, тӀаккха хьан дегӀо цамгар Ӏовшур ю хьуна, мацалла Ӏовшур ю хьуна, хьогалла Ӏовшур ю хьуна, ТӀаккха АллахӀ Дала зуьйр ву хьо, хьан иймане хьаьжжина зуьйр ву хьо. Нагахь санна хьо ялсаманехь лакхара даржа дезаш валахь, тӀаккха кхин алсам зуьйр ву хьо АллахӀ Дала. И бохург ду, кхузахь лууш дерг и ду. ТӀаккха и доцца аьлча, ялсамане боьду некъ буй, иза хьо цхьа алона тӀе дӀавоьдуш санна бу иза. Къоалсхе дуй, цу тӀе хьо дӀавоьдуш санна халхар бу иза. Атта бац бохург ду, ялсамане боьду некъ. Амма жоьжалли боьду некъ буй, иза чӀогӀа атта некъ бу иза. ХӀунда аьлча деккъа хьайн дегӀан лаамаш кхочуш беш хьо дӀалелчахьана, хьо жоьжалли боьду новкъахь ву хьо. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрате дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت. Рузбан дийнахь ахьа хьайн уллехь хьайн накъосте гӀов ма е, дӀасаца алахь, والإمام يخطب, имам хутӀба деш волуш минбар тӀехь, فقد لغوت, хьо гӀов йина лоруш ву. متفق عليه. ХӀокху хьадисехь лууш дерг хӀун ду аьлча, рузбан дийнахь, рузбанехь имам минбар тӀехь хутӀба деш волуш, ахьа хьайн уллехь гӀов еш волу хьайн накъост вуй, цуьнга гӀов ма е алахь, хьо гӀов йина лоруш ву бохург ду. И хӀун бохург ду аьлча, рузбано хуьлуш йолу ял юй, иза оьшуш ю хьан бохург ду иза. Кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.